I heu fugaces Postume, Postume, labuntur anni, nec pietas moram rugis et instanti senectae adferet indomitaeque morti. Non sit recenis quotquot euntes, amice, places inlacrimabilem Plutona tauris, cui ter amplum Geryonen Tityonque tristi compescit unda. Scilicet omnibus, quicumque terrae munere vescimur, ennaviganda, sive reges sive inopes erimus coloni. Frustra cruento Marte carebimus, fractisque rauci fluctibus Hadriae, frustra per autumnos nocentem corporibus metuemus Austrum. Visendus ater flumine languido Cocytus errans et Danai genus infame damnatusque longi Sisyphus Aeolides laboris, linquenda tellus et domus et placens uxor, nec varum quas colis arborum te praeter invisas cypressos ulla brevem dominum sequetur. Absumet heres Caecuba dignior servata centum clavibus et mero tinguet pavimentum superbo pontificum potiore cenis. Cur me querelis exanimas tuis? Nec tis amicum est nec mihi te prius obire Maecenas, mearum grande decus columenque rerum. Ah, te meae si partem animae rapit maturior vis, quid moror altera? Nec carus aeque nec superstes, integer ille dies utramque ducet ruinam. Non ego perfidum dixi sacramentum: ibimus, ibimus, utcumque praecedes, supremum carpere iter comites parati. Me nec Chimaerae spiritus igneae nec, si resurgat centimānus Gygas, dīvellet umquam. Sīc potentī iūstitiae placitumque Parcīs. Seu libra seu mē Scorpius aspicit formīdolōsus, pars violentior nātālis hōrae, seu tyrannus Hesperiae Capricornus undae, utrumque nostrum incrēdibilī modō cōnsentit astrum. Tē Iovis impiō tūtēla Sāturnō refūgēns ēripuit volucrīsque fātī tardāvit ālās, cum populus frequēns laetum theātrīs ter crepuit sonum. Mē truncus inlāpsus cerebrō sustulerat, nisi Faunus ictum dextrā levāsset, Mercuriālium cūstōs virōrum. Reddere victimās aedemque vōtīvam mementō. nos hominem ferimus Annam. Non usitata nec tenui ferar pinna biformis perlicuit vetera vatis, neque in terris morabor longius invidiaque maior urbis relinquam. Non ego pauperum sanguis parentum, non ego, quem vocasti licte Maecenas, obibo nec Stygia coepibor unda. Iam iam residunt cruribus asperae pelles, et album mutor in alitem superne nascunturque leves per digitos umerosque plumae. Iam Daedaleo ocior Icaro visam gementis litora Bospori Syrtisque Gaetulas canorus ales Hyperboreosque campos. Me Colchus et qui dissimulat metum Marsae cohortis Dacus, et ultimi noscent cheloni. Me peritus discet Tiber Rhodanique putor. Absint inani funere neniae luctusque turpes et querimoniae, conpesce clamorem ac sepulchri, mitte super vacuos honores.